Indústria filme husi Jakarta sei halo produsaun filmajen kona-ba umanidade no okupasaun Indonézia iha Timor-Leste. Ekipa indústria filme husi Jakarta, Indonézia, iha segunda ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia no rona xefe governu nia hanoin kona-ba filmajen umanidade no konflitu entre Timor-Leste no Indonézia iha pasadu ne'ebé mak sei prodús iha tempu badak. Akan berencana untuk membuat film, novel terlebih dahulu, lalu selanjutnya untuk film tentang persahabatan Indonesia Timor Leste. Pak Xanana memberikan sedikit arahan bahwa ini film yang cukup bagus dan juga memberikan guidance lebih mengangkat pada sisi-sisi kemanusiaan dari yang terjadi konflik antara Indonesia dan Timor Leste saat ini. Iha sorumutu ne'e, Primeiru-Ministru apoia tebes produsaun filme refere. Adérito Ximenes, GMN.